Nhân danh Thiên Chúa Cha và Thiên Chúa Con và Thiên Chúa Thánh Thần. Amen. Lạy Thiên Chúa tình yêu toàn năng, là Cha yêu thương chúng con vô bờ, xin Cha thương xót tha thứ tội lỗi cho chúng con. Chúng con cảm tạ Cha đã tha thứ nhiều tội lỗi cho chúng con. Xin Cha ban cho chúng con lòng ăn năn sám hối liên lỉ thâm sâu và lòng khao khát kính yêu Thiên Chúa một ngày một thời. Chúng con tạ ơn Chúa. Ngợi khen Đức Chúa Giêsu Kitô. Tạ ơn Chúa. Hân hoan chào mừng toàn thể anh chị em trên thế giới quay trở lại với lòng sùng kính máu châu báu cực thánh Đức Chúa Giêsu Kitô. Kính thưa anh chị em, hôm nay ngày 5 tháng 8 năm 2023, vâng lệnh Thiên Chúa, chúng con xin chia sẻ với toàn thể anh chị em trên thế giới bài viết là tác phẩm Đây là tiếng nói của Hội Thánh chân chính, Hội Thánh đau khổ của Thiên Chúa. Tác giả là Maria Phêrô Gioan Hồng Nhung, nô lệ tình yêu của Thiên Chúa. Xuất bản tháng 7 năm 2023. Đây là phiên bản tiếng Mã Lai hay là Malaysia phần thứ 2. Kính mời toàn thể anh chị em trên thế giới hãy lắng nghe. Cinta memaafkan semua, cinta memperbaharui dan menyucikan, membakar semua dosa. Tidak kira betapa besar dan beratnya dosa, jiwa diampunkan apabila mereka bertaubat. Cinta mencipta dan adalah kehidupan manusia, jadi cinta sentiasa memaafkan dan baik. Cinta mengubah dan memperbaharui hati. Saya suka membersihkan dan membuang semua kekacauan. Cinta yang tidak terhingga yang membakar segala dosa, mengampuni segala dosa dan membasuh segala kekotoran. Dengan satu syarat, untuk menukar. Ia adalah syarat yang diperlukan untuk kelangsungan hidup manusia. Penyesalan menjadi haruman murni, apabila manusia sentiasa sadar akan kuasa pemusnahnya terhadap pencipta. Terima saja dengan jujur, cinta segera mengangkatnya ke dalam air hidup. Cinta tenggelam dan naik, cinta memusnahkan dan mencipta. Semuanya untuk cinta. 8. Lelaki ketiga adalah model ketaatan yang terbaik bagi manusia. Kehidupan duniawi Tuhan kedua dan ketiga terdiri daripada mereka yang berjalan dalam ketaatan duniawi mereka. Kehidupan dimaksudkan dalam cinta yang penuh gairah, dan Tuhan mengasihi manusia dan mau manusia meniru Dia. Tuhan menggunakan dua image yang kelihatan bertentangan. Gambar kedua ialah Tuhan dan ciptaan, yang sifat manusianya tidak diketahui dalam diri Mary dengan penuh kasih sayang. Tuhan mencintai manusia dalam Maria dan menjadikan manusia hidup dalam Maria. Tuhan menciptakan makhluk untuk naik ke tahta agung dalam kerajaan Tuhan. Ini menjelaskan kepada manusia bahwa walaupun Tuhan tidak dilahirkan daripada apa-apa, Tuhan tetap dan bermula, dan oleh itu mempunyai hak untuk hidup sebagai makhluk dalam kebahagiaan abadi. Maria dan mereka, Mary, sangat sedikit yang Allah tidak lakukan karena kasih kepada manusia. Kehidupan duniawi Tuhan kedua dan ketiga paling jelas dinyatakan dalam kepatuhan dan cinta bersama yang harus dimiliki manusia dengan pencipta mereka. 9. Perjanjian salib terdiri daripada orang kedua yang mempercayakan manusia kepada orang ketiga, yang gereja dan manusia belum paham. Tahta surga kedua apabila penebusan selesai. Ajar orang tentang kasih Tuhan yaitu Maria. Umat manusia telah melupakan dan menolak perkataan terakhir yang penting ini.
manusia kedua mempercayakan kepada manusia kasih Maria, yang membimbing, mengawal, menguduskan dan memperbaharui mereka untuk memastikan mereka hidup. Tetapi manusia mengabaikannya. Umat manusia telah melupakan perkara yang paling penting ini. Umat manusia semakin hampir kepada jurang maut. Menolak dan melupakan adalah kasih Tuhan kepada Maria, di mana manusia mencari kematian yang kekal. B. Melihat sombong. Manusia suka belajar dan meneroka ilmu Allah secara besar dan hebat. Kesombongan ini bermaksud kematian, sentiasa menanti mereka. Mereka adalah makanan sedap bagi Saitan. Kerana pikiran sempit dan kebodohan mereka membuat mereka bersemangat untuk mencari dan mempelajari Tuhan. Apa yang penting ialah kehidupan Mary. Awak hina dia, Anda menafikannya. Tuhan melakukan apa yang dia katakan tanpa gagal. C. Jadi bagaimana Anda hidup secara rohani? Kerana mereka tidak mendengar firman Tuhan, ditinggalkan pada masa kematian di kayu salib. Dalam kemuliaan kebangkitan, Tuhan memberikan kasih. Tuhan memberikan kehidupan ini dalam diri Maria, supaya manusia dapat mencari Tuhan tanpa sebarang kesulitan, kesilapan, tanpa rasa takut dan putus asa. Cari Maria dan tinggal di Maria. Mereka menerima hidup yang kekal. 10. Keselamatan manusia. J. Ia adalah rancangan kasih Tuhan seperti yang ditetapkan dalam rancangannya dari kekekalan. Di sini saya juga telah memberitahu Anda tentang program cinta untuk keselamatan umat manusia. Sebelum direncanakan bahwa cinta Tuhan kepada manusia harus ada dalam kehendaknya, Tuhan menciptakan malaikat di istananya. Tidak berdebu, tetapi sesuatu yang suci. Jika manusia melihat malaikat dalam bentuk manusia, ia adalah kerana malaikat muncul dalam rupa Tuhan. Maka berehatlah para malaikat di surga. Tetapi dengan kehendak Tuhan, Tuhan ingin menunjukkan teladan kepada semua jenis malaikat untuk setia dan taat kepada kuasa surga. Maka dia menciptakan godaan seseorang yang ingin menjadi Tuhan. Pangkat pertama, mahkamah surga ialah malaikat Lucifer. Tuhan mahu semua orang tahu bahwa Tuhan adalah kasih, dan semuanya diciptakan oleh Tuhan. B. Tetapi selepas penghakiman Tuhan, Lucifer tidak mematuhi kedaulatan Tuhan, tetapi dengan sengaja mengkhianatinya, mengabaikan kehendak Tuhan apabila Tuhan mengujinya. Sebagai contoh, Tuhan meletakkan dia di tempat yang tragis selama-lamanya, dan pada masa itu air neraka diciptakan untuk menghukum mereka yang memberontak terhadap kekuasaan Allah. Sebenarnya, mengikut kehendak Allah, hukumannya tidaklah begitu kejam apabila dia bertaubat. Tetapi dia tidak bertaubat, tetapi sentiasa mahu memerintah segala-galanya seperti Tuhan. Apabila Tuhan jelas menunjukkan betapa dahsyatnya neraka, kebanggaannya bertambah dan dia menerima kegelapan yang dahsyat ini untuk mendapatkan kuasa penuh seperti dewa di dalam air. Walaupun ia adalah air neraka, dosa datang daripadanya, daripada malaikat-malaikat yang memberontak terhadap pemerintahan Tuhan. Lagipun Allah tak cipta program sebegitu atas kehendak kasih sayang Allah. Tuhan hanya menciptakan manusia untuk membahagiakan mereka, tetapi Tuhan yang degil mencipta dosa, sombong, yang bertentangan dengan rahmat Tuhan untuk makhluk hidup. Oleh itu, program kasih sayang mesti digantikan dengan keselamatan dan bukannya kebahagiaan semata-mata umat manusia. Ini semua adalah sebahagian daripada program keabadian cinta, ketika Allah pertama kali menciptakan malaikat. C. Jika malaikat tidak berada di sisi Allah, maka itu tidak baik. Tetapi Allah menciptakannya dari debu tanah. Dia menjadi debu oleh cinta Tuhan. Sebenarnya, orang yang Tuhan maksudkan hari ini bukanlah manusia tetapi semua malaikat.
Semua manusia adalah malaikat yang sempurna. Jadi mereka sentiasa menikmati kehadiran Tuhan. Tetapi karena malaikat Lucifer dilahirkan, orang kehilangan rahmat Tuhan. Tetapi cinta Allah tidak gagal. Oleh itu, keburukan, kekotoran dan kekotoran yang ada di dalamnya hendaklah ditoleransi. Untuk hidup bahagia di surga, seseorang mesti melawan Saitan. Apakah maksud ini? Manusia diciptakan dengan kegembiraan dan kebahagiaan dalam cinta. Tetapi roh jahat Lucifer mengambil kegembiraan ini dengan bangga terhadap kuasa Tuhan. Oleh itu manusia dilahirkan untuk membenci mereka yang menabur kesedihan dosa. Manusia sentiasa membenci dan membenci dosa pencerobohan Lucifer terhadap Tuhan yang Maha Kuasa dan keangkuhan Tuhan yang jahat Lucifer. Atas sebab yang sama bahwa cinta telah dirancang. Cinta mencipta malaikat Lucifer supaya Lucifer akan memberontak terhadap Tuhan. Dan cintalah yang menyelamatkan seseorang dari kematian yang menyamai benih kemewahan. Wanita yang menginjak-injak kepala ular neraka adalah orang ketiga. Cinta ilahi untuk kemenangan atas kejahatan, yang dipimpin oleh dewa sombong Lucifer. Lucifer yang sombong kehilangan rahmatnya di hadapan Tuhan. Selepas itu cinta orang ketiga kepada Tuhan membawanya untuk merampas Tuhan yang agung dan membayar dosa manusia sebagai seorang manusia. Sangat dihinakan. Lucifer kehilangan nyawanya sebagai Tuhan. Kemudian tahta surga kedua ditebus melalui kematiannya di kayu salib. Inilah rancangan Tuhan yang penuh kasih untuk keselamatan umat manusia. Program cinta ini memberi kehidupan kepada manusia. 11. Penjelasan lanjut tentang penjelmaan semula orang lain. Hari ini saya akan memberitahu Anda dengan lebih jelas tentang penjelmaan kedua. Saya bercakap dengan lebih jelas tentang ciptaan manusia. Apabila Tuhan memikirkan seseorang yang mempunyai kasih sayang yang besar, orang itu berada dalam kehendak Tuhan dan dalam kebahagiaannya yang tidak terhingga, tanpa sesuatu yang buruk berlaku kepada mereka. Orang-orang ini adalah Tuhan. Selepas pertabalannya, manusia membuat mahkamah dengan Tuhan untuk menikmati penyembahan, berkat, pujian dan rahmat yang melimpah dari para malaikat sebagai Tuhan dan Raja. Malaikat Lucifer, yang diberi kuasa oleh Tuhan atas para malaikat, memberontak. Pemberontakan ini berlaku karena Tuhan jelas ingin merasai kuasa Tuhan. Tetapi ia adalah ujian yang sama. Apabila Lucifer mati karena kesombongan, dia benar-benar ingin menjadi setara dengan Tuhan. Jadi dia harus mati. Dengan kematian Lucifer dan dosanya, Tuhan tidak mempunyai belas kasihan. Kebencian menyebabkan penderitaan manusia, karena Tuhan tidak menciptakan manusia karena cinta kepada yang suci, tetapi untuk memuaskan rasa tidak bersyukur Lucifer. Maka Allah tidak menciptakan manusia dari tiada, tetapi dengan kasih sayang yang tidak terhingga, Tuhan tidak mencabut nyawanya. Penggunaan tanah liat Tuhan untuk mencipta manusia bermakna manusia sentiasa sadar bahwa kasih sayang Tuhan yang besar itu sia-sia, dan agar manusia sentiasa mengingati azab Allah ke atas manusia karena dosa sombong. Namun begitu, walaupun pada hari ini manusia hidup di bawah bimbingan Tuhan jahat Lucifer, menolak dan mencabar kuasa Tuhan. Manusia diciptakan daripada tanah, dan nenek moyang manusia ialah Edwin I dan menerima hasil keturunan Lucifer yang bangga. Dengan kehendak Tuhan, dosa asal tidak semestinya yang menyebabkan Tuhan sangat marah. Tetapi dosa yang dilakukan oleh malaikat Lucifer menyebabkan penderitaan kepada manusia dan membawa kematian kepada manusia. Selepas dicampakkan ke dalam neraka, Laksif mengisi-tiharkan dirinya Raja Neraka. Pada masa itu kaedahnya sangat sederhana. Jadi dia ingin mencari tanah yang penuh dengan tema yang menyemai godaan dan menarik jiwa. Adam dan Hawa adalah tokoh
yang digunakan Tuhan untuk menunjukkan kepada manusia bagaimana akibat dosa kesombongan kehilangan rahmat Tuhan. Dan apabila mereka marah kepada Tuhan, bagaimanakah mereka menderita? B. Maka Allah menciptakan program kasih sayang untuk menyelamatkan manusia. Tuhan tahu bahwa dengan dosa kesombongan yang berlebihan, Lucifer menyebabkan penderitaan dan kematian yang besar bagi manusia. Selamatkan manusia. Tuhan menyangka bahwa supaya manusia dapat hidup dan diselamatkan, Dia mesti turun ke bumi dan merendahkan diri. Tuhan tidak menciptakan manusia untuk menderita, tetapi orang harus hidup bahagia. Tetapi dosa mengusirnya dari kehidupan, dan kebahagiaan yang mereka cipta adalah pembohongan. Hanya jika Tuhan berbelas kasihan dan menyelesaikan pekerjaan keselamatannya untuk membawa manusia kembali kepada cinta sejati, mereka akan bertaubat dan meninggalkan dosa mereka. Dapatkan kegembiraan murni dari Tuhan. Tuhan menciptakan manusia untuk menjalani kehidupan yang baik dan bersenang-senang. Lucifer mencuri kegembiraan yang tidak terhingga ini melalui dosa kesombongan. Oleh itu, terdapat pemisahan antara Tuhan dan manusia yang membawa manusia menjauhi Tuhan. Tidak hadir dari rumah para dewa dan kebahagiaan fana, digoda oleh raja yang sombong. Tujuannya adalah untuk membalas dendam kepada bangsa yang ramai penduduknya karena Allah telah mengutuk mereka. Dalam hati yang bangga dia sentiasa ingin berdiri bersama Tuhan dalam kuasa dan kuasa atas segala sesuatu. Oleh itu, taktik yang lebih canggih digunakan untuk menangkap semangat. Allah meninggalkannya supaya manusia tahu baik dan buruk. Jika mereka ingin hidup, mereka harus mengalihkan hati dan pikiran mereka kepada Tuhan dan memberi mereka sumber kebahagiaan sejati. Demi menjaga manusia dari tipu daya Saitan, Tuhan membuat rancangan keselamatan untuk Tuhan sendiri datang ke bumi. Tuhan tahu bahwa jika Dia tidak turun untuk hidup di antara manusia menurut undang-undang cinta, manusia tidak akan dapat menahan tipu daya dan bahaya Lucifer dan kumpulannya. Manusia tidak akan pernah cukup bijak untuk mengetahui muslihat musuh yang digunakan Lucifer untuk mencuri jiwa mereka. Tuhan menunjukkan kuasanya ke atas Lucifer bahwa rahmat Tuhan yang ketiga kepada Maria adalah untuk memusnahkan Saitan yang sombong. Semoga manusia dibebaskan dari penderitaan dan kematian. C. Perkara paling buruk yang boleh difikirkan oleh Lucifer ialah menyuntik Tuhan ke dalam jiwa manusia. Karena jiwa manusia lahir dari cinta Allah, dan Tuhan menjadi satu dengan manusia melalui cinta yang tidak terhingga. Untuk membalas dendam kepada dewa-dewa, Lucifer dan kumpulannya coba menginjak-injak dan memalukan Tuhan dengan kelicikan mereka yang mendalam. Apabila Tuhan mengambil jiwa manusia, mereka membunuh Tuhan dengan jiwa mereka. Jika Dia benar-benar menguasai jiwa di dalam air neraka, orang tak faham, karena mereka tidak mengasihi Tuhan dalam roh. Manusia tanpa disadari telah membantu Saitan untuk menghina Tuhan dengan terus-menerus tidak menghormati mereka dalam kehidupan mereka. Kelalaian ini patut mendapat keampunan Allah. Tetapi jiwa-jiwa yang mengenal Tuhan, memahami Tuhan, namun terus menyinggung perasaannya menderita akibatnya. Hidup Tuhan tidak pernah sia-sia. Apabila Anda kehilangan Tuhan, jiwa manusia sentiasa terseksa, maka jiwanya masih tenggelam dalam air neraka dan menderita selama berjuta-juta keabadian. Tuhan memberikan cinta dan kehidupan kepada manusia. Dia tidak akan membalas apa yang telah Dia berikan. Tetapi jika orang tidak menerima kehidupan dan keredaan Tuhan, jiwa akan menderita kesakitan yang ditaburkan Saitan. Jiwa yang ingin dikawal oleh Tuhan, jiwa tenang dan gembira, roh yang menolak kehidupan dan kedamaian Tuhan, penderitaan daripada Saitan mesti ditanggung. Rahasia Maryam telah didedahkan kepada manusia. Ini adalah misteri tertinggi Trinity, dan ini adalah cinta gaib, bahwa Tuhan sendiri mengasihi manusia. Jiwa manusia sehebat dewa,
Karena jiwa manusia adalah Tuhan ketiga. Tuhan ketiga adalah dari kaum manusia. Tuhan Bapa karena Dia sangat mengasihi manusia sehingga Dia mengambil gelaran anak untuk menebus dosa manusia. Tahta Bapa dan tahta anak lelaki saling mengasihi seperti Dia. Maka Dia memperkenalkan orang ketiga supaya orang ketiga dapat mencipta dan membantu manusia. 12. Bagaimanakah tugas manusia bertindak balas terhadap kasih Tuhan? Apa pendapat orang tentang cinta yang tidak terhingga ini? Apakah pendapat orang tentang Tuhan yang sangat mengasihi mereka? Apa yang orang pikirkan apabila Tuhan mengambil status ketuhanan mereka dan datang ke bumi untuk menuntut status rendah mereka untuk membantu mereka? Saya ingin menjelaskan perkara ini kepada manusia. Tuhan telah mengambil semua pangkat Tuhan untuk mengaku cintanya kepada Tuhan dan menolongnya. Suka untuk itu, saya mahu mereka hidup, gembira dan bergembira. Jika mereka bertaubat, aku akan mengampuni segala dosa. Kasih Bapa menutup segala dosa. Karena saya tahu penghinaan apabila saya membuat seorang lelaki lari. Dan saya akan memaafkan dengan kasih sayang yang luar biasa. Karena mereka tidak berdosa, dan itulah cara saya tahu mereka jahat. Dia juga melahirkannya. B. Semua manusia dilahirkan. Adakah itu cinta yang tidak terhingga? Mengapa begitu banyak jiwa masuk neraka? Mereka terpaksa masuk neraka karena mereka mahu. Dan mereka memilih untuk mereka sebagaimana Lucifer memilih baginya sebuah kerajaan untuk memerintah. Walaupun ia adalah neraka, begitu juga dengan jiwa manusia. Dan apabila saya perlu melemparkan mereka ke dalam api yang kekal, saya menggunakan segala cara untuk menyentuh mereka dan membimbing mereka dan mengingatkan mereka tentang kehidupan kekal ilahi mereka. Tetapi mereka berdegil menolak dan menyerah. Saya perlu kehilangannya. Semua jiwa masuk neraka, yang sangat menyakitkan bagi Tuhan. Tetapi Tuhan kehilangan dia pula, karena sudah tiba masanya untuk menilai keadilan dengan tegas. Cinta perlu dilepaskan sebelum ia dapat diatasi. Karena benar bahwa cinta, apabila diperintahkan, benar-benar tiada harapan sebelum ia memilih untuk mati. Walaupun Allah hendak bertaubat. 13. Zaman rahmat, kasih sayang dan pengampunan. Inilah zaman rahmat, kasih sayang dan pengampunan yang mengalir dalam jiwa. Tuhan memanggilnya walau apapun keadaannya. Tetapi cara yang paling berkesan bagi mereka untuk bertaubat adalah dengan menghalang mereka daripada semua peluang untuk menikmati badan. Supaya mereka dapat mengenali ketidakberdayaan mereka di hadapan Allah Ta'ala. Jika Anda belum tahu bahwa penderitaan akan timbul, kelaparan, kemiskinan, wabak, dan wabak akan menjadi cara untuk membuat manusia berpikir tentang pencipta. Dan akhirnya, jika manusia masih mempunyai hati yang kejam, Tuhan sendiri akan menghukum mereka dengan mati, karena kesalahan orang itu peperangan, rompakan, pembunuhan. Tuhan akan menggunakan kejahatan orang yang sombong untuk memusnahkan dosa. Apabila manusia menghadapi masa susah, dia berpikir tentang Tuhan. Apabila dia menghadapi masa sukar, hanya manusia yang sadar betapa rendahnya kedudukan mereka di sisi Allah. Tuhan tidak menghendaki mereka mati, tetapi saya mahu mereka hidup. Inilah satu-satunya tujuan Tuhan akan lakukan untuk membawa manusia kembali ke buayannya. Sudah tiba masanya untuk Tuhan menyelesaikan program cinta. Sudah tiba masanya untuk Tuhan menyelesaikan pekerjaan penyelamatan orang lain. Melangkah ke kemuliaan sesungguhnya. B. Kemuliaan Tuhan yang terang dengan kehidupan bahagia yang dijanjikan kepada manusia. Kebahagiaan duniawi itu mungkin benar seperti surga. Dalam kerajaan surga di bumi manusia diperintah oleh cinta, maka tidak akan ada lagi kejahatan, dosa dan pembaziran. Manusia hanya mempunyai kasih yang layak kepada Tuhan.
Mereka akan menjalani kehidupan mereka dengan kebahagiaan yang tidak terhad. Puji dan muliakan Tuhan dengan kasih-Nya yang agung. Tuhan Tritunggal bersemayam di tengah-tengah dunia dan dalam semua jiwa. Orang ketiga akan membimbing dan menyucikan jiwa. Dia akan menghidupkan setiap jiwa dengan kuasa dan melahirkan anak-anak. Ia akan memperbaharui kemanusiaan dan menyucikan jiwa. Jiwa manusia disucikan dan diperbaharui hanya melalui kekecilan yang diajar oleh Bunda Maria. Manusia tidak menjadi suci dan tidak dilahirkan semula jika mereka tidak diciptakan semula melalui kerendahan hati. Karena dalam kerendahan hati ini manusia telah membawa bersamanya kerajaan surga. Allah akan menzahirkan kasih sayang Allah kepada manusia. Betapa manusia menangis sebagai tindak balas terhadap penafian penciptaan dunia. Tuhan telah berjanji dan Dia akan memenuhinya. Manusia akan menikmati surga di bumi. Ini adalah ganjaran untuk jiwa-jiwa yang telah mengikuti panggilan perawan. Ini adalah ganjaran yang besar untuk jiwa cinta yang tidak berbelah bahagi. Dan hari-hari itu akan menjadi penyesalan dan kehinaan bagi mereka yang menolak cinta dan undangan. Mereka akan menangis dan gertak gigi melihat kematian yang pedih yang menanti mereka. Misteri Maria telah didedahkan oleh Yesus Kristus melalui jiwa orang Vietnam di Saigon dari 1976 hingga 1986. Bahagian 4. Walaupun Nabi Allah memerintahkan untuk menjadi ibu Allah, ibu gerejanya, turun dari surga. Kemudian ibu dengan jelas mengajar, beritahu teologi apa yang ada dalam buku tentang mazhab ini. Saya tidak membawa ajaran baru, tetapi saya telah membawa idea-idea lama. Mother Teaches, tanggal 4 April tahun 1954. Ini bermakna bahwa kepercayaan ini sudah ada dalam Alkitab dan dalam Wahyu selepas Alkitabiah. Khususnya, penyingkapan modal ketuhanan mistik. Ibu Tuhan, hamba cinta merah jambu yang tercerahkan, Maria Peter dan John Van Leiter. Sejak tahun 1637 Tuhan telah memberikan satu wahyu kepada jemaat tentang kota misteri itu. Buku The Mysterious City Unfold menyatakan 36. Bukit-bukit dilitupi pik berdarah. Surat di atas salib dan Bunda Maria. Selepas memikul salib, Yesus dengan senyap-senyap memanggil Bapanya dengan kata-kata berikut. Sebelum kita mengatakan 7 perkataan dari salib seperti yang diceritakan dalam Injil. Bapa, dengan salib di mana aku berbaring, aku memuliakan Engkau karena telah mengangkat umat manusia ke kedudukan agung Bapa. Kekuasaan atas semua ciptaan, bahkan dalam alam-alam, bahkan dalam alam kasih karunia. Aku telah mencapai penebusan umat manusia melalui salib, baik bagi mereka yang bersalah atas pengkhianatan pemberontak dan bagi mereka yang menderita di neraka, dan bagi orang-orang mukmin yang Engkau pilih menurut syariat-Mu dan mereka yang berhak menerima pusaka-Mu. Orang yang paling gembira ialah ibu saya yang suci. Saya menjadikan Anda pewaris universal semua warisan semula jadi, rahmat dan kemuliaan milikku. Aku jadikan kamu tuan kepada malaikat dan manusia, Saitan dan manusia yang benar-benar bodoh. Saya telah melantik beliau sebagai bendahari, berkongsi semua kekayaan langit dan bumi, dan apa sahaja yang telah ditetapkannya dalam gereja akan ditetapkan di surga. Ini adalah idea umum tentang kehendak Tuhan untuk manusia. Perjanjian ini tersembunyi dan terpelihara di dalam hati Maria, yang akan digenapi pada waktunya. 55. Ibu disembah di surga. Jiwa Maria yang murni sudah 3 hari menikmati surga. Tuhan menyatakan kepada Tuhan keputusan abadinya untuk membangkitkan tubuh yang disembahnya. Dan pada saat itu Yesus turun dari surga. Dia membawa roh ibu tercinta ke kubur sucinya. Apabila saya sampai ke kubur ibu saya di tengah-tengah malaikat, tua-tua dan nabi,
Tuhan memberitahu pengikutnya, ibu saya adalah penjelmaan semula yang sempurna, supaya saya dapat mewarisi dari tubuh murni ibuku. Jasad ayah saya adalah tubuh ibuku. Ibu juga menyumbang kepada penebusan segala dosa saya. Oleh itu, sebagaimana saya mesti mengajar ibu saya dan saya mesti mengajarnya pada masa yang sama, seperti yang saya lakukan, karena saya mahu bahwa ibu saya seperti bapa saya dalam segala-galanya. Orang kudus memuji Tuhan untuk keputusan ini. Tiba-tiba semangat mulianya kembali berwujud darah, membangkitkan tanpa menyentuh kubur atau menutup kain kafan dan tudung. Kecantikan dan kepintaran yang tidak dapat digambarkan yang menghiasi ibu saya ketika itu. Cukuplah untuk mengatakan bahwa apabila Yesus dilahirkan semula, dia ingin memberikan kembali kepada ibunya semua yang dia terima daripada ibunya. Ia adalah selepas tengah malam pada hari Ahad, 15 Agustus. Mayat Maria terbaring di dalam kubur selama 30 jam. Begitu juga dengan mayat Yesus. Perarakan hikmat kemudian turun dari kubur ibu ke surga untuk musik yang menyayat hati. Orang suci dan malaikat pergi ke surga mengikut status mereka. Akhirnya Yesus Kristus dengan Theotokos Maha Kudus di sebelah kanan. Semua dewa berpaling kepadanya dan memberkati dia dengan mata air kebahagiaan. Lagu dan lirik baharu dalam bab ketiga buku lagu. Apabila dia menaiki tahta Tritunggal, Tuhan menerima dia dengan keramahan yang paling menggembirakan. Tuhan Bapa berkata kepada ibu, "Anakku sayang, bangkitlah di atas segala-galanya." Dan Tuhanku menambah, "Ibu, terimalah di tanganku ganjaran yang patut kamu terima." Ini adalah wahyu Tuhan dalam iman gereja. Dan inilah kata-kata kasih Tuhan yang hidup yang dicatatkan dalam kitab suci. Saudara dan saudari di seluruh dunia, saya berlutut dan berterima kasih kepada Tuhan karena memberi saya cahaya Alkitab. Tuhan mengajar Maria sebagai juru selamat, wakil segala rahmat dan pelindung semua orang percaya. Saya menerangkan perkara berikut, karena Tuhan ingin bercakap tentang Maria sebagai penyelamat, sumber segala rahmat dan pelindung semua orang beriman. Beginilah cara Alkitab menulis tentang Maria sebagai penebus. Lukas pukul 2:35. Tetapi engkau sendiri, pedang akan menikam jiwamu, supaya makna dari hati banyak orang akan dinyatakan. Roh Kudus menyatakan dan memuji kebaikan keselamatan keibuan dalam Alkitab. Lukas pukul 2:35. Tetapi kamu adalah pedang yang akan memotong jiwamu. Untuk maksud keluar dari hati banyak orang harus mendedahkannya. Maksud yang dinyatakan ini adalah keangkuhan mereka yang tidak mengenali sifat penebusan ibu. Dan Alkitab berkata, Matius pukul 10:40-42, barang siapa memberi salam kepada kamu, ia memberi salam kepadaku. Barang siapa memberi salam kepadaku, ia memberi salam kepada dia yang mengutus aku. 41. Barang siapa menerima seorang nabi atas nama seorang nabi, ia akan menerima upah seorang nabi. Dan barang siapa menerima orang yang benar dalam nama kebenaran, ia akan menerima upah orang yang benar. 42. Siapakah yang akan memberikan secawan air sejuk kepada salah seorang daripada yang kecil ini demi seorang murid? Aku berkata kepadamu, sesungguhnya orang ini tidak akan kehilangan upahnya. Ia hanya dialu-alukan bahwa Tuhan memberi ganjaran seperti yang dikatakan Alkitab. 2 Kor 4:17. Sebab kesengsaraan kecil pada zaman ini telah membawa kepada kita kemuliaan yang besar dan besar untuk selama-lamanya. Bagaimanakah seorang ibu adalah ibu kepada Tuhan? Ya, dia dengan sepenuh hati menerima juru selamat ke dalam hatinya yang murni. Kasih sayang seorang ibu yang agung dan suci, dia menyambut juru selamat dengan hati yang rendah hati. Di dalam rahim darahnya dan hanya di dada suci seorang ibu yang suci penuh rahmat.
Hanya seorang yang dikelilingi oleh Tuhan Tritunggal boleh menerima dan membawa yang kudusnya. Dia adalah orang kedua Tuhan yang dilahirkan dari surga untuk menjadi penyelamat kita. Yesus berkata, Yohanes pukul 12:26 Barang siapa mengabdi kepadaku, ia mengikut aku, dan di manakah kita? Hambaku juga akan berada di sana. Dan barang siapa mengabdi kepadaku, Bapakku akan memuliakannya. Tanda seru petik 2. Yesus mengajar kita betapa Bapa kita menghormati ibu mereka. Dan demikian, Dia yang menerima juru selamat semua, adalah penebus semua orang. Dia akan diberi ganjaran oleh penebus semua, yaitu, Alkitab mengajar kita bahwa Maria adalah penyelamat bersama. Lukas pukul 2:35 Tetapi kamu sendiri, pedang akan menikam jiwamu. Biarlah segala pikiran menjadi nyata di dalam hati banyak orang. Dan demikian, Dia yang menerima juru selamat semua, adalah penebus semua orang. Dia akan diberi ganjaran oleh penebus semua. Ya, saudara dan saudari di seluruh dunia, dan di sini, kita telah melihat bagaimana Alkitab mengajar tentang iman. Maria adalah penuntun segala rahmat. Lukas pukul 12:42-44. Tuhan berkata kepadanya, siapakah pengawas yang setia dan bijaksana? Kepada siapakah tuannya telah mempercayakan pemeliharaan orang-orang yang makan dan minum, untuk membagi-bagikan beras pada waktunya? Apabila tuannya kembali, dan melihat hamba itu berbuat demikian, ia sangat senang. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya ia akan menjadikan dia pengawas atas semua hartanya. Ya, terima kasih kerana memasukkan ibu Anda. Jadilah ibu kami yang menjaga semua barang Anda. Saya mengedarkan bijirin kepada setiap daripada kita tepat pada masanya. Marilah kita bekerja untuk Tuhan di kebun anggur. Ibu bermaksud Perdana Menteri Raja Alam Semesta. Maksud ibu, bidan segala rahmat. Kami tunduk kepada kemuliaan Tuhan. Tanya Yesus, siapakah hamba yang setia dan bijaksana ini, yang Tuhan tempatkan di atas orang yang makan dan minum, untuk membagi-bagikan roti pada waktunya? Apabila tuannya kembali dan melihat hamba itu berbuat demikian, dia sangat bersukacita. Aku berkata kepadamu, dia memberikan kepadanya segalanya. Dia akan menjadikan penjaga harta itu. Ini juga soalan yang Yesus tanyakan kepada setiap anak-anaknya, bukan soalan yang baru saja Tuhan tanyakan kepada Peter. Dan apabila Tuhan bertanya kepada setiap orang, Tuhan bermaksud bahwa setiap orang harus menjadi tuan yang jujur dan bijaksana bagi penyewa. Agikan beras pada masa yang tepat dan pada masa yang tepat, dan tuannya akan mempercayakan dia untuk menjaga semua hartanya. Tetapi orang-orang yang sia-sia mensia-siakan dan menginjak-injak anugerah Tuhan. Oleh itu, Raja Alam Semesta tidak boleh mempunyai Perdana Menteri. Dia gagal dalam tugasnya sebagai Perdana Menteri Raja Alam Semesta. Adakah kita tahu siapa yang menggantikan Raja Alam Semesta sebagai Perdana Menteri? Melalui wahyu yang Allah berikan kepada manusia, sudah tentu kita harus tahu bahwa manusia itu sempurna, yang maha pemurah, yang menghiasi 12 bintang, penghancur syaitan menyertai penyelamatan. Ya, kita sudah tahu bahwa Maria adalah bidan segala rahmat. Kerana apabila Peter bertanya, 41 Petrus bertanya, Tuhan, adakah dia memberitahu perumpamaan ini kepada kami atau kepada kami semua? 42 Tuhan menjawab, siapakah hamba yang setia dan bijaksana itu? Tuhan akan mewajibkan dia untuk menjaga penggarap-penggarap dan membagi-bagikan gandum pada waktunya. 43 Ketika Tuhan kembali dan melihat bahwa berbahagialah hamba yang berbuat demikian. 44 Sesungguhnya aku berkata kepadamu, dia akan menjadikan dia lebih tinggi daripada semua hartanya.
kita telah melihat Yesus menjawab soalan kontroversi Petrus. Siapakah hamba yang setia dan bijaksana? Siapa yang akan bertanggung jawab ke atas penyelenggaraan tuan tanah dan penyewa dan penagihan bahagian? Ini bermakna Tuhan bertanya kepada Petrus, adakah kamu pengantara segala kasih karunia? Ini bermakna Yesus bertanya kepada setiap daripada kita, adakah Anda tahu adab? Adakah ibu adalah bidan segala rahmat? Tetapi kita tidak tahu. Tuhan bertanya kepada kita, dan kita tidak mempunyai apa-apa yang Tuhan belum menjawab. Oleh itu, semasa membaca artikel ini, kita sudah tahu bahwa Tuhan sedang bertanya kepada kita. Jadi setiap daripada kita hendaklah menjawab soalan Tuhan. Jawaban yang Tuhan tunggu selama lebih dari 2000 tahun. Lakukan. Sesiapa yang menjawab dahulu, Allah akan mendengar. Oleh itu, kita melihat apa yang Alkitab ajarkan tentang iman. Maria adalah bidan segala rahmat. Ya, kita telah melihat ini dalam pengajaran iman dalam Alkitab. Bunda Maria adalah bidan segala rahmat. Lukas pukul 12:42-44, Tuhan berkata kepadanya, siapakah pengawas yang setia dan bijaksana? Kepada siapakah tuannya telah mempercayakan pemeliharaan orang-orang yang makan dan minum, untuk membagi-bagikan beras pada waktunya? Apabila tuannya kembali, dan melihat hamba itu berbuat demikian, ia sangat senang. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya ia akan menjadikan dia pengawas atas semua hartanya. Karena Tuhan mahu gereja memberitakan kepercayaan bahwa Maria adalah pelindung semua orang percaya. Jadi Alkitab berkata, Yohanes pukul 13:15-17, jika kamu mengasihi aku, berjanjilah untuk mengutus seorang gubernur kepadaku. Ikutlah perintahku 16, dan aku akan meminta Bapakku dan dia akan memberi kamu seorang peguam yang lain. 17 Roh kebenaran, yang dunia tidak dapat menerima, karena ia tidak melihat dan tidak mengenal dia. Tetapi kamu kenal dia, karena dia tinggal di dalam kamu dan di dalam kamu. Maka Yesus menyatakan kepada kita, dan setiap orang yang memanggil adalah Roh kebenaran. 16:12-13, 12 Banyak lagi perkara yang ingin kukatakan kepadamu, tetapi sekarang saya tidak boleh tahan lagi. 13 Tetapi apabila dia datang, dia adalah Roh kebenaran. Dia akan memimpin kamu ke dalam semua kebenaran. Karena dia tidak bercakap untuk dirinya sendiri, tetapi dia akan bercakap mengikut apa yang dia dengar. Dan dia akan memberitahu Anda apa yang akan datang. Allah mempunyai banyak rahasia untuk didedahkan kepada para rasul, tetapi rahasia ini terlalu besar untuk para rasul. Tetapi Tuhan telah berjanji bahwa apabila Roh kebenaran datang, dia akan memimpin kamu ke dalam semua kebenaran. Dan setakat ini tiada seorang pun di dunia telah melaporkan berita ini. Tetapi ibu terbuka kepada gadis barunya. Roh kebenaran adalah ibu yang muncul dan memimpin gereja ke dalam semua kebenaran. Pada tahun 1917 datang Fatima, perawan Maria, Roh kebenaran, mengajar gereja, pimpin gereja, ke dalam semua kebenaran. Segala kebenaran, yaitu, untuk keselamatan orang berdosa. Tuhan menghendaki seluruh dunia dikuduskan kepada hati Maria yang tak bernoda. Dan Roh kebenaran ialah Allah SWT mengeluarkan 3 perintah Fatimah, yaitu menjadikan hidup lebih baik, perubahan semangat, bertaubatlah dari dosamu, cintailah hati Maria yang tak bernoda, dan terus berselawat tasbih, doa cinta bertaubat, nyanyikan rosario dengan ketenangan. Mazmur 50 adalah lagunya. Dan kita telah melihat bahwa Allah yang kudus, Roh kebenaran, yang telah datang, memberitakan kepada jemaat apa yang akan datang. Ia adalah rahasia Fatimah yang diumumkan oleh ibu untuk diterbitkan pada tahun 1960.
Tetapi pihak berkuasa Katolik tidak mendedahkannya kepada umat beriman dan dunia. Dan sekarang ia berkata, apa yang akan berlaku, dan sesuatu mesti dilakukan, seperti yang dikatakan oleh Roh Kudus. Apa yang berlaku dan sedang berlaku ialah wabah COVID, dan Perancis ialah bapa Satan. Dan kita tahu bahwa hari kedatangan Tuhan sudah dekat. Roh kebenaran telah datang dan menyatakan kepada gereja Katolik kita apa yang akan datang. Tetapi pihak berkuasa Vatikan tidak mematuhi Theotokos yang maha suci dan mendedahkan rahasia ini kepada orang awam dan dunia. Jadi hari ini Mason baru Theotokos yang maha suci diumumkan kepada dunia. Dan Alkitab berkata, Yohanes pukul 14:24-26. 24 Barang siapa tidak mengasihi aku, ia tidak menuruti firmanku. Tetapi perkataan-perkataan yang kamu dengar itu bukanlah dariku, tetapi semuanya itu bersama-sama dengan Bapa yang mengutus aku. Aku bersama kamu. 26 Tetapi orang yang meminta ialah Roh Kudus, yang akan diutus oleh Bapa dalam namaku. Dia akan mengajar kamu segala sesuatu, dan aku akan mengingatkan kamu tentang segala sesuatu apa yang telah kukatakan kepadamu. 26 Tetapi barang siapa meminta, diutus oleh Roh Kudus dalam namaku. Ini bermakna bahwa penaja adalah Roh Kudus, yang diutus oleh Bapa dalam nama Tuhan Yesus dan yang mengajar kita segala-galanya dan yang akan mengingatkan kita tentang segala sesuatu yang diajarkan Tuhan Yesus kepada kita. Ya, manifestasi itu adalah kedatangan Roh kebenaran. Mereka telah mengajar dan membesarkan kanak-kanak di seluruh dunia. Ibu ini adalah Roh Kudus yang melindungi semua orang percaya. Dan Alkitab berkata, Yohanes pukul 15:26-27, Pekerjaan Roh Kudus 26, apabila pembela datang, yang akan kuutus dari Bapa, Roh kebenaran dari Bapa, dia akan bersaksi. 27 Dan kamu juga memberikan kesaksianmu, yang ada bersama kami sejak awal. Ini bermakna kita kini adalah anak-anak gereja. Marilah kita bersaksi tentang Ibu tercinta dan menyadarkan diri kita sendiri. Ibu Tuhan adalah santo penaung semua orang percaya. Dan kitab suci berkata, Yohanes 16:7, Tetapi aku berkata kepadamu, sesungguhnya, lebih baik bagimu untuk pergi. Sebab jika aku tidak pergi, para ahli Taurat tidak akan datang kepadamu. Dan apabila aku pergi, saya akan menghantarnya kepada Anda. Jadi kita tahu bahwa Bible mengajar, Ibu adalah pelindung semua orang percaya. Kemudian Ibu dengan jelas mengajar, beritahu agama. Ada sesuatu dalam buku tentang kultus ini. Saya tidak membawa apa-apa pembelajaran baru. Sekarang saya membawa pemikiran lama. Pukul 4:04, 1954. Tetapi Vatikan tidak memahami perkara ini. Paus John Paul II menemubual 23 ahli teologi, dan kesemua 23 berkata mereka tidak mengkhotbahkan kepercayaan ini. Dan Pope John Paul II mempunyai 23 ahli teologi. Lakukan kehendak Tuhan daripada taat kepada Tuhan. Tetapi pada tanggal 31 Mei tahun 2022, Yesus menugaskan Mary Peter John Pam, ahli sastra, untuk menjadi hamba baru ibunya. Agama-agama ini juga telah dikhotbahkan oleh Peter kedua dari Yesus. Dengan itu memperoleh ijazah sarjana muda keperawatan. Dan dalam buku Kota Misterius, pada tahun 1660 memenuhi nubuatan Our Lady dan berkata, Tuhan mengizinkan ketakwaan yang halus orang-orang yang beriman untuk menafsirkan nikmat keibuannya yang agung. Terdapat ramai wali dan tabib yang mendapat penerangan dan wahyu khusus tentang nikmat yang tidak terkira banyaknya yang Allah kurniakan kepadanya. Anakku yang diberkati, saya ingin mendedahkan mistik ini, misteri kepada gereja pada masa yang tepat. Saya tidak bergantung pada akal dan pengetahuan manusia untuk penemuan.
Bahagian 5. Bab 1. Mari lihat ke belakang dan berterima kasih kepada Tuhan dan Bunda Maria karena memberi kita begitu banyak berkat. Semoga Tuhan memberkati dunia melalui rakyat Vietnam. Permulaan rahmat Tuhan kepada umat manusia di akhir zaman. Vietnam menggantikan orang Yahudi. Orang Yahudi telah dipilih oleh Tuhan untuk menjadi umatnya. Saksi kasih sayang Allah. Dapatkan tahta 2 raja. Jadilah Mesias penyelamat. Penyelamat semua. Tetapi apabila Tuhan dilahirkan, 3 orang raja datang dari jauh untuk menyembah dan mempersembahkan korban. Dan pihak berkuasa monastik, yang mempunyai Alkitab di tangan mereka, tidak tahu bahwa Kristus telah dilahirkan. Raja Israel juga menganiaya pemilik kanak-kanak itu. Kemudian, pada usia 30 tahun, Yesus memberitakan Injil keselamatan dan menyalahkan Yudaisme yang sombong karena kemunafikan yang menyesatkan orang. Dia telah disalib oleh mereka. Orang Yahudi dihukum untuk menebus dan dihukum dengan kehilangan kaum mereka, dibuang dan dibuang. Alkitab meramalkan bahwa hanya sebilangan kecil orang Yahudi akan diselamatkan pada akhirnya. Ini bermakna mencapai keselamatan rohani. Jadi Tuhan memilih Vietnam sebagai umatnya daripada Yahudi. Dan telah berlaku selama beberapa dekad. Sungguh peristiwa besar yang mewakili kehendak Tuhan dalam sejarah manusia. Tempat kelahiran para martir dibuat di Vietnam. Maksudnya, Tuhan memilih orang Vietnam sebagai umatnya, menggantikan orang Yahudi. Dan Tuhan Vietnam akan menyelamatkan dunia. Seperti yang Yesus katakan beribu-ribu tahun yang lalu dalam Alkitab, Matius pukul 21:43-44. Sebab itu aku berkata kepadamu, kerajaan Allah akan diambil daripadamu dan diberikan kepada pekerja-pekerja. 44 mereka yang jatuh di atas batu, dia akan menjadi diremukkan. Dan sesiapa yang melemparkan batu kepadanya akan meremukkannya. Kemudian, pada tanggal 5 Mei tahun 1980, Tuhan memberikan penghakiman dan penghakiman kepada rakyat Vietnam dan dunia dengan cara ini. Tuhan mengumumkan penghakimannya ke atas manusia dan rakyat Vietnam pada jam 7.30 pagi pada hari yang sama. Dan anak perempuan baru ibunya taat kepadanya. Nasihat, Gereja Vietnam, Keuskupan Dalits, Kawasan Perbendaharaan, Daerah Kecil Tan Pan, Wat Suaimon, 18 Mei 2019. Sayang, Uskup Joseph Nguyen Chi Lin ialah Ketua Persidangan Uskup Vietnam. Uskup Agung yang dihormati, anak lelaki Maria Peter Giovanni Pham Von Can dilahirkan pada tahun 1947. Ia kini dimiliki oleh daerah Suoimo, kawasan perbendaharaan, Keuskupan Dalits. Anda merah jambu pucat, lelaki Tuhan, cinta. Aku menurut perintah Ibu, Ratu Surga dan Bumi. Saya ingin menyampaikan kepada Uskup Agung pengesahan pilihan Tuhan terhadap rakyat Vietnam. Orang yang berpecah belah untuk menggantikan orang Yahudi adalah seperti berikut. Tuhan menghakimi rakyat dan mengajar rakyat Vietnam. Wahyu Tuhan kepada gereja melalui nubuatan tanpa nama yang dihantar oleh Pastor Paul. Tuhan menjatuhkan penghakiman ke atas manusia dan mengeluarkan dekri kepada rakyat Vietnam pada pukul 7.30 pagi pada tanggal 5 Mei tahun 1980. Bab 2. Keputusan terakhir. Tuhan Ayah dianugerahkan kepada manusia oleh Meisen baru. Wahai manusia yang berdosa, ini adalah keputusan terakhir saya tentang awak. Dengan bantuan alat yang dipilih khas, ini akan menjadi cara Anda untuk menyampaikan kasih Tuhan kepada manusia pada hari-hari terakhir ini. Wahai anak Adam, generasi baru wanita muda telah bangkit di kalangan kamu. Malaikat kecil surga baru, dunia baru, membawa anak manusia saya ke tanah yang dijanjikan, dan tanah yang subur dengan susu dan madu,
Dari mana datangnya Ratu Langit dan Bumi? Saya akan berikan awak perempuan baru. Ini adalah seorang wanita muda yang telah dipilih sebagai Ratu Langit dan Bumi. Karena masanya telah tiba apabila Ibu Tuhan akan benar-benar menyelamatkan manusia. Ini adalah kali terakhir manusia menerima cinta Tuhan dari hati perawan. Mason akan membawa manusia kembali kepada cinta kebaikan melalui kuasa Our Lady. Mason akan menggunakan cinta Virgo untuk menakluki manusia di tanah cinta yang bertuah dan membawanya kepada cinta, kegembiraan dan kebahagiaan. Mason baharu akan membimbing orang ramai melalui kesusahan, duri, bahaya, kelaparan, kehausan dan kematian dengan kuasa cinta Ratu Surga dan Bumi. Saya memberikan keputusan ini kepada umat manusia supaya kita boleh dengan tulus dan percaya dalam kerja besar wanita zaman baru, Ibu Tuhan dalam tuan rumah rohani kecilnya di bawah pimpinan Tuhan. Keputusan tertinggi yang boleh saya buat, sama seperti anak darah perjanjian lama dipenuhi dengan tenaga ilahi. Dengan cara ini, wanita muda zaman baru menerima kekuatan dan kasih sayang daripada Ratu Langit dan Bumi. Manusia yang dikasihi, karena saya sangat mencintai awak, saya tidak akan menolak satu tindakan, pemikiran, atau permintaan yang kuat. Apabila seorang wanita muda berdoa untuk Anda bagi pihak Anda, penghakiman yang akan datang di hadapan Anda adalah jaminan kasih Tuhan kepada manusia yang berdosa. Jika Mason, yang mengasihi manusia, berdoa untuk keselamatan manusia bagi pihak Anda, Tuhan juga akan menerima kemurkaan Mason. Walaupun orang telah menolak cinta yang Tuhan berikan kepada mereka, saya membuat keputusan ini supaya seseorang dapat melihat dengan jelas kuasa Bunda Maria ke atas wanita muda yang telah memilihnya. Walaupun wanita muda perjanjian lama tidak dapat tinggal di tanah susu dan madu karena ketidakpercayaan mereka, wanita modern, sebaliknya, akan memimpin umat Tuhan dengan iman yang besar. Supaya mereka dapat berkongsi kegembiraan mereka di surga baru dan bumi baru. Perawan diperintah oleh cinta melalui Nabi Mason. Saya membuat keputusan ini supaya orang ramai dapat memahami betapa gairah, bersemangat dan belas kasihan Ibu Tuhan terhadap anak manusianya. Jika orang tua di tanah yang dijanjikan itu menolak cinta Tuhan, menipu dan tetap tidak bersyukur kepada Tuhan, maka di surga baru dan dunia baru lelaki itu akan sentiasa menjadi manusia yang bersyukur dan bersyukur. Dalam cinta Ratu Langit dan Bumi, Allah Maha Berkuasa, saya melafazkan penghakiman ini untuk menunjukkan kepada manusia betapa besar dan menipu kasih Tuhan. Alangkah gembira dan gembiranya cinta ilahi yang dianugerahkan Ratu Langit dan Bumi. Walaupun penduduk tanah perjanjian akan menderita akibat peperangan dan pencerobohan, penduduk surga baru dan dunia baru akan menjadi damai, bahagia dan gembira seperti kegembiraan surga di bumi. Kesombongan yang bukan lagi hamba kepada dosa, yang ada hanya cinta yang murni dan menggembirakan, bahagia tanpa batas. Saya membuat keputusan ini supaya orang ramai dapat melihat dengan jelas bagaimana cinta mistik mempunyai kuasa ke atas kejahatan, supaya orang dapat memahami betapa besarnya cinta dalam hati Bunda Maria dan dalam kekuatan manusia. Dan siapa anak kesayangan Anda? Dia adalah Tuhan yang perkasa dan kekal. Sekarang saya melafazkan penghakiman terakhir kepada semua umat manusia untuk mengurniakan gelaran diraja dan kasih sayang kepada Ibu Tuhan yang masih muda. Akan membawa manusia ke negeri yang diberkati Tuhan selama-lamanya dan membawa manusia kepada kebahagiaan duniawi. Meterai Paten MX 155-157/5 Wahyu Vietnam, Saigon tahun 1976 sampai tahun 1986. Pastor Tran Van Lee, pemimpin rohani. Pesanan terakhir, Tuhan Bapa dari surga, diberikan kepada orang Vietnam dan keturunan mereka. D.
Saya memberikan perintah tertinggi kepada anak-anak Vietnam. Saya paham hati dan pikiran awak. Saya paham nasib rakyat Vietnam. Saya suka orang Vietnam yang tabah dan penuh dengan kesukaran. Dari kesengsaraan kepada kemuliaan yang telah Engkau bawakan kepadaku. Akulah Tuhan, perkasa dan perkasa. Orang lain dan anak adalah dari sebelah bapa. Saya suka bahasa Vietnam sebagaimana saya sayang anak lelaki saya. Rakyat juga menderita, kemudian datanglah dalam kemuliaan. Dan kamu juga akan mengalami siksaan yang dahsyat seperti anakku Yesus. Semua manusia akan diselamatkan daripada bangsamu. Negara yang dipilih oleh hati manusia untuk disatukan. Sedikit juga tetapi dia dekat di hati saya dalam segala hal. Dari perkara kecil saya akan mengubah Anda menjadi hati yang besar yang menggembirakan 5 benua dan 4 lautan. Saya hanya memilih apa yang saya tuangkan api ilahi yang menyala. Anak-anak Vietnam diberkati oleh ayah saya. Adakah Anda paham mengapa Anda dipilih? Terima kasih kepada kebaikan seorang syahid berdarah Vietnam yang memberi keterangan untuk anak saya. Karena dia mengasihi penderitaan orang lain. Dan kemudian mati bersamanya. Jadilah satu dengan putraku Yesus. Dan melalui ibunya adalah sahabat Roh Kudus. Ayah, wanita memilih semua wanita selamanya, yang mempunyai Raja yang agung di surga. Oleh itu dia mempunyai seorang ibu yang selalu aku kurniakan nikmat kepadanya. Wanita yang dilahirkan atas kehendak Tuhan. Hai budak-budak Vietnam, aku adalah bapa yang perkasa selama-lamanya. Dan bagaimana zaman berlalu, aku telah memilih semua bangsa, tetapi tiada siapa yang menerima belas kasihan saya, karena mereka hebat dan diberkati. Dia tidak dapat memenuhi tuntutan tinggi yang dibuat oleh ayah saya. Negara menggunakan alat yang Anda berikan kepada mereka untuk menentang kehendak Anda. Oleh itu saya melepaskan mereka mengikut kebebasan manusia yang telah saya berikan kepada mereka dan mereka akan menyesalinya hingga ke akhirnya karena perintah yang saya berikan pada hari ini. Tanggal 5 Mei tahun 1980 pada jam 7.30 pagi di Vietnam adalah ini. Saya mengisiharkan bahwa saya telah memilih Vietnam sebagai pengorbanan yang tidak ternilai karena darah Yesus. Anak saya membuat persembahan yang tidak ternilai ini dengan darah dan air mata ibunya. Dan pengabdian generasi Vietnam menggembirakan kami. Jadi kemarahan saya sudah reda sedikit karena tipu daya manusia dunia. Hari ini saya memberi Anda arahan yang tinggi ini. Terima kasih kepada kasih sayang kanak-kanak di Vietnam juga. Oh, hati kecil yang penuh dengan kasih sayang dan kemurahan hati. Segelintir daripada Anda boleh mengejutkan dunia dengan perkara kecil Anda. Wahai kaum baba, berhati-hatilah dengan keabadian. Saya memanggil Anda sebuah negara kecil karena Anda hanyalah sekumpulan kecil orang. Anda mempunyai raja dan semua kasih sayang ibu saya berikan kepada Anda. Ambil kerajaan ini dan cintai dan bina empire kecil. Penguasamu adalah anakku Yesus. Jika Anda adalah raja di sebuah negara kecil, anak saya pasti akan sangat gembira. Jadi anak-anak saya, di hadapan saya melihat dia sangat kecil sehingga saya tidak dapat memegang tangannya. Cari saya lebih banyak jiwa, sayang, supaya tangan ayah tidak kosong. Dengar nak, gunakan kekecilanmu untuk memuliakan aku dan anakku Yesus. Saya berjanji ini dan perkataan ini tidak akan pernah hilang dari saya. Anda menghormati anak saya dan saya akan memakai mahkota kuasa yang Allah Ta'ala telah berikan kepada Anda untuk mengumpulkan anak saya sebelum jemputan surga. Meja dengan Raja Yesus Anda. Dia adalah ketua tentara kecil. Dan ketua kanak-kanak itu ialah Maria, Ratu surga dan bumi. Dengan nama Tuhan yang Maha Esa, saya menghantar rahmat dari surga kepada keturunan orang Vietnam, dan terutamanya keturunan Vietnam. Pesanan ayah, Tu 30-31/505.
Pada hari-hari terakhir sebelum dekri ini tanggal 30 November tahun 85 terdapat bukti-bukti asing tentang perintah ilahi di negara itu dan di kalangan rakyat Vietnam. 1 Agustus 1969, Ibu Mary menghantar message kepada orang Yahudi melalui seorang biarawati di Meksiko. Sekarang saya akan menghantar message kepada saudara-saudara Yahudi saya. Beritahu mereka bahwa mereka perlu berdamai dengan gereja anak saya secepat mungkin. Mereka mesti patuh kepada wakil mereka. Awak mesti ingat anak Mak Awak, karena dia adalah juru selamat Mesias. Mereka harus berlutut di hadapan Ekaristi dan menyembah dia. Tanggal 29 Februari tahun 1970, Yesus menghantar message kepada orang Yahudi melalui seorang biarawati di Meksiko. Wahai anakku, beritahu orang Yahudi dari bangsaku untuk bertaubat dan berhenti menganiaya anak-anak gereja. Ayah, kamu perlu berpaling. Mereka tersasar dari jalan yang telah mereka lalui dan menyerah kepada prinsip baru. Ini adalah undang-undang Injil Bapa. Inilah prinsip yang saya berikan kepada gereja saya. Karena tidak ada keselamatan di luar jemaat. Undang-undang perjanjian lama yang telah kuberikan kepada Mason telah digenapi ketika aku datang ke bumi. Melainkan mereka merendahkan diri dan kembali. Umatku, aku akan meninggalkan mereka selama-lamanya. Ini message terakhir. 3 Agustus 1974, Mother Mary mengajar Veronica di Bay, New York, kecuali manusia bertaubat. Kesengsaraan besar terbahagi kepada dua fasa. Perang besar nuklear yang akan memusnahkan 1/5 umat manusia. Peluru kedua yang akan memusnahkan 3/3 umat manusia dan akan ada yang terselamat. Aduh pedihnya, hanya sedikit yang terselamat termasuk ibunya. Berdiri dalam kemuliaan dan kemenangan untuk memulihkan kerajaan Tuhan di bumi. Kemudian ramai murid akan dilahirkan. Ramai rasul mengharapkan ujian besar di bumi pada hari-hari terakhir. Seperti menangis di padang gurun dalam kegelapan, mereka akan pergi dengan terang untuk membawa saudara-saudara mereka kembali kepada Tuhan. Mencari dalam kegelapan malam, karena akan ada banyak penyakit di negara ini, Vietnam, yang dipilih oleh Tuhan Bapa. Tanggal 1 Desember tahun 85, Wahyu Vietnam, Saigon tahun 1976 sampai tahun 1986. Kesusastraan Pastoral Perspektif Rohani. 35 tahun kemudian, tanggal 23 September tahun 2015, Tuhan memberikan keajaiban 6 bunga barli yang ditunjukkan dalam image belas kasihan di atas mezbah. Paderi Paroki Pratu Tau Keuskupan Vin dalam keluarga Datuk Nenek yang rendah hati. Semoga Tuhan mengesahkan bahwa nasib Vietnam yang baik bukanlah rumput. Penghakiman Tuhan memilih orang Vietnam untuk menggantikan orang Yahudi sebagai bangsa yang berpecah belah. Tuhan menegaskan Vietnam mempunyai nasi yang baik. Ini bermakna satu keajaiban di pintu ketuhar. Tempat di mana pintu ketuhar itu terletak telah disediakan secara misteri oleh Tuhan untuk mengajar orang Vietnam dan di seluruh dunia. Ini adalah pintu di mana anak-anak Tuhan boleh memasuki ketuhar. Ketuhar cinta. Hati Yesus adalah relau kasih yang menyala seperti doa hati Yesus yang pernah diucap oleh nenek moyang kita. Sekarang kita kurang membaca atau berhenti membaca. Sama seperti Tuhan secara ajaib menjadikan air kelihatan seperti awan, begitu juga kota dunia muncul di langit Vietnam. Ia mesti menjadi kota yang damai bagi Tuhan untuk mengajar manusia ini. Vietnam akan menjadi keamanan pertama di dunia. Yesus bermaksud putera damai. Ialah Raja Tai Bin yang akan menjadi raja pertama Vietnam dalam kerajaan Bapa. Kami berterima kasih kepada Tuhan karena mengajar kami dengan penuh kasih. Baca Alkitab sekali lagi untuk melihat bahwa 2000 tahun yang lalu nubuatan Tuhan memilih Vietnam sebagai negara yang berasingan menggantikan orang Yahudi.
Matius pukul 21:42-44 Dan Yesus berkata kepada mereka, "Pernahkah kamu membaca dalam mana-mana kitab bahwa batu yang dilemparkan oleh tukang-tukang bangunan telah menjadi batu penjuru? Tuhan telah dilahirkan di mata kita, itu besar." 43. Sebab itu aku berkata kepadamu, kerajaan Allah akan diambil daripadamu dan diberikan kepada mereka yang berbuah. 44. Barang siapa jatuh di atas batu, ia akan mati, dan barang siapa ditimpa batu, ia akan remuk. Jaga dia, yaitu melalui keajaiban 6 barli yang ditunjukkan dalam gambar ajaib ini. Tuhan ingin mengajar manusia bahwa orang Vietnam itu baik. Bijirin yang dimasak telah dikumpulkan oleh 3 dewa dan disimpan dalam perbendaharaan mereka. Dan melalui rakyat Vietnam, Tuhan akan menyelamatkan manusia, seperti yang diajarkan ayah saya dalam ketetapan Tuhan yang tertinggi. Semua manusia akan diselamatkan melalui umatmu. Dipilih untuk menjadi satu dengan hati seorang lelaki. Sedikit tetapi kekasih saya menyembunyikan segala-galanya. Sila tonton klip video di pautan ini. Miracle of Mercy di Fakrito, September tahun 2015. https://www.youtube.com/watch V sama dengan 9 Kim _Riks 0. Bab 3. 60 foto halos merah jambu dan tepi merah jambu yang menakjubkan. In White Light by Dragon Queen pada 5 Mei 2023 di rumah Uncle, dan tegaskan bahwa Tuhan memilih orang Vietnam untuk menggantikan orang Yahudi sebagai kaum terbahagi. Kemudian sekali lagi, Tuhan menunjukkan keajaiban air dalam bentuk awan di Vietnam, kota surga dunia. Ya, seharusnya ada sebuah kota yang damai, karena itu adalah kehendak Tuhan. Dan peristiwa ajaib itu dilaporkan dalam media seperti berikut. Peta Vietnam muncul di langit di atas kota damai. Tidak pernah berlaku dalam sejarah. Ini adalah kali pertama pada 3 Desember 2018 pada pukul 5.30 petang di tengah-tengah kota damai. Warga asing mengatakan ia merujuk kepada juara bola sepak Vietnam. Tetapi kita adalah umat Katolik yang mengasihi Tuhan dan sentiasa mendengar wahyunya. Dan jika kita tidak munafik, jika kita munafik, maka dengan rahmat Allah kita dapat merasai tanda-tanda zaman yang Allah berikan kepada kita. Lukas pukul 12:54-57. 54 Dia berkata kepada mereka, apabila kamu melihat awan naik di luar, dia segera berkata, tentu saja akan hujan. 55 Jika kamu melihat angin kencang bertiup, kamu berkata, berkatilah di surga. Mengapa tidak memutuskan sendiri apa yang betul? Ya, kita bersyukur kepada Allah. Kami mengakui dan memahami kebaikan yang dianugerahkan kepada kami oleh Yang Maha Mulia. Awan ajaib membentuk air Vietnam di langit bandar dunia. Ini bermakna Vietnam akan menjadi keamanan pertama di dunia. Yesus bermaksud putera damai, raja pertama yang memerintah Vietnam dalam peraturan tanah air, ialah Tai Binh. Yesaya 9:5. Sebab aku mempunyai seorang anak, aku mempunyai seorang anak lelaki. Dia mempunyai kekuatan di bahunya, dan orang ramai memanggil namanya Penasihat Ajaib Keberanian Tuhan Bapa Raja Abadi Dunia. Dan Ibu Gereja mengajar dalam Message 02, Penampilan Saitan. Dikeluarkan di Guatemala pada tanggal 9 September tahun 1988. Berkata, lihatlah ke langit. Amsal, pandanglah ke langit. Pandanglah ke langit, maka kamu akan melihat banyak tanda di sorga. Allah Bapa mengirimkan banyak tanda. Lihatlah ke langit. Langit akan menunjukkan kiamat. Apabila Anda melihat tanda di langit, Anda akan tahu bahwa masanya akan datang.
Inilah yang saya ingin katakan kepada anak-anak saya. Ini yang saya ingin katakan kepada Anda. Karena sebagai ibu yang penyayang saya sakit dan menangis karena anak tidak mendengar saya. Saya mengetuk pintu gereja dan mereka tidak mendengar saya. Mereka tidak mendengar dan mereka yang tidak mendengar akan mati. Oleh itu, saya mahu Anda, anak-anak, untuk menyebarkan kata-kata saya. Beritahu dunia bahwa kiamat sudah dekat. Anda mesti bersedia. Jangan ketawakan siaran Anda, tetapi dengar dan bertindak. Berlatihlah. Jadilah orang yang baik. Karena sesiapa yang tidak bersembunyi di bawah jubahku tidak akan hidup. Minta pemilik menggantung kalungan itu. Ini adalah yang ketiga. Begitu rapat dan akhirnya 11:33-36. Diberkatilah rancangan rahasia Tuhan. 33. Aduh, betapa dalamnya kekayaan, kebijaksanaan dan kebijaksanaan Tuhan. Tetapi keputusannya sangat mendalam. Jangan pergi dalam perjalanan Anda. 34. Karena tiada siapa yang tahu niat Tuhan. Atau adakah Anda mempunyai sebarang nasihat? 35. Atau adakah seseorang yang mengucapkan terima kasih terlebih dahulu? 36. Karena segala sesuatu adalah miliknya, melalui dia dan untuk dia. Semoga beliau dirahmati selamanya. Amin. Karena Tuhan memilih orang Vietnam sebagai umatnya, berbanding Yahudi. Dan ia sangat penting dalam rancangannya untuk keselamatan umat manusia. Sangat bagus dia memberi banyak keajaiban kepada gereja Vietnam. Tetapi nampaknya pertemuan orang tua Vietnam itu sudah terlambat. Kamu menghina mukjizat yang Tuhan berikan kepada kamu, seperti yang diajarkan oleh Ibu Tuhan. Jawabannya ialah autoriti monastik yang aktif. Jika Anda mengabaikan doa, meninggalkan penghormatan kepada alam gaib, dan menafikan keajaiban, Anda akan mendapati diri Anda tidak teratur seperti gereja ekstremis hari ini. Dan melihat dalam seni modern masa lalu. Teks La Salette, ulasan 1962. Selepas Tuhan menetapkan persidangan uskup Vietnam pada Mei 2018, persidangan uskup Vietnam tidak mematuhinya. Kemudian Tuhan menerima kata-kata gereja ibu dan menghentikan pertemuan para uskup di Vietnam. Ibu kesabaran melakukan 3 keajaiban dan mengajar para uskup Vietnam bahwa para uskup buta. Perintah suci Yesus Kristus kepada gereja Vietnam melalui Bandu Nabi Maryam mengumumkan budak perempuan penyayang berpipi merah jambu. Uskup Agung Nguyen Chilin yang dihormati, pengerusi persidangan uskup Vietnam. Anak saya ialah Maria Peter Giovanni Pham Van Can, lahir pada tahun 1947, seorang Katolik dari Paroki Suhimu, daerah Baulok, Diosis Dalat. Hari ini, 12 Mei 2018, bersama-sama dengan Mary, Peter dan John, kanak-kanak adalah yang terkemuka dalam kesusastraan. Budak suka pink lembut. Hari ini, 11 Mei 2018, sekarang pukul 3.45 petang. Saya Yesus Kristus yang mati di kayu salib untuk menebus kamu. Saya menelepon Uskup Agung untuk bertanya tentang tawaran saya. Ini adalah tanda amaran untuk gereja Vietnam. Itulah sebabnya hari ini saya mengarahkan gereja Vietnam meninggalkan Vatikan. Saya harap Anda akan segera melakukan apa yang saya perintahkan kepada Anda. Wahyu 18:4-5. 4 Dan aku mendengar suara dari surga berkata, "Hai umatku, keluarlah supaya kamu jangan mengambil bahagian dalam kejahatannya, dan malah petaka menimpa mereka. 5 Karena dosa mereka bertambah. Firdaus dan Tuhan ingat tindakan mereka yang tidak berperi kemanusiaan dan tidak adil." Nabi Isa, saya sayang Raja. Tari siaran pukul 3.11, 2018. Karena Pope Francis adalah Paus Saitan.
Kalah dia mengajar homoseksual berahi. Bible mengajar tahap pukul 20.13. 13 mereka yang bersetubuh dengan lelaki adalah seperti wanita. Mereka telah melakukan kekejian. Kedua-duanya akan mati. Darah mereka akan tertumpah ke atas mereka. Tahap pukul 18.22. 22 Jangan tidur dengan seorang wanita dan seorang manusia. Ia adalah kekejian. K19/1-13. RM 1,24-27. Tetapi Pope Francis menggantung bendera gay di lehernya dan minta Kardinal Bishop Vatikan untuk memakainya di lehernya. Dia benar-benar menghina Tuhan. Terus keluar. Tetapi jemaah uskup Vietnam buta. Patuhi walaupun syaitan dan ajar nafsu duniawi. Tuhan memberikan perintah suci kepada uskup Vietnam untuk meninggalkan Vatikan, supaya Tuhan dapat menyelamatkan jiwa anak-anak Tuhan. Tetapi persidangan uskup Vietnam mengabaikan perintah Tuhan. Tetapi tiada sesiapa di Vietnam yang berani mengulas mengenai Pope. Ibu melakukan 3 mukjizat dan mengajar orang buta. 3 keajaiban ini. Pertama, keajaiban kehilangan mata kiri perawan Maria pada kedatangan penghiburan, pelupusan bom Nai. Punca kedua ialah kehilangan mata kanan di Bukelong Parish. Kikir, berjimat cermat, encik dong. Dan keajaiban ketiga, patung Our Lady of Fatima yang menangis dan menjadi buta di rumah orang awam Vietnam di Texas, Amerika Syarikat. Tetapi persidangan uskup Vietnam tidak memahami pelajaran yang diajar oleh ibu kepada kami. Jadi ibu mengajar kami untuk memaklumkan persidangan uskup Vietnam tentang kepentingan pelajaran yang diajar oleh ibu kepada kami. Persidangan uskup Vietnam buta. Kami menghantar surat itu, tetapi selepas kami menerimanya, persidangan penjaga Vietnam menyekat email kami. Itulah sebabnya Mother Church hari ini mengajar kita untuk menasihati, temui mentor Vietnam ini. Kami menghormati mereka yang tunduk kepada kehendak Tuhan supaya Tuhan dapat membantu rakyat Vietnam dan menyelamatkan dunia melalui rakyat Vietnam kita. Hello Uskup Agung. Surat Mary Velvet. Bunda Tuhan mengajar orang bodoh untuk menjadi uskup dunia. Fortune Srines Baolok, 30 Agustus 2017. Nama saya Maria Nguyen Tinao. Ini adalah kata-kata yang diajar oleh Maria dan Yesus kepada saya untuk menulis kepada para uskup di dunia. Tuhan berkata, akulah jalan, kebenaran dan kehidupan. Semoga saya lebih mencintai awak setiap hari dan menyimpannya dalam pikiran saya. Kematian akan membawanya juga. Ibu mengajar saya, mulai tanggal 30 April tahun 2017. Tuhan Bapa menutup orang ramai di seluruh dunia. Dipanggil korban bakaran. Tuhan hanya menerima korban dan doa untuk mempersembahkan korban kepada Tuhan. Ibu mengajar, mulai tanggal 21 Juni tahun 2017. Satan duduk di atas tahta tertinggi gereja Tuhan dan semua orang bukan lagi milik Tuhan. Menurut kitab suci, apabila Satan menggoda Yesus dan berkata kepada Yesus, batu ini telah menjadi roti untuk dimakan, Yesus berkata bahwa kehidupan dunia tidak datang dari roti. Hidup menurut hukum dan Tuhan di atas. Patuhi dan kini tiba masanya untuk mengamalkan Alkitab, mematuhi dan menjalankan 10 perintah Tuhan. Ibu mengajar, setiap orang harus menanggalkan kuku Yesus dan membuat pakaian Raja Surga, supaya melalui pertobatan dan keazaman untuk berpaling dari kejahatan dan dosa, dia dibawa kembali ke tempat dia sebelum dia datang ke bumi. Jangan biarkan Bapa Tuhan turun dan menggigit kuku Anda. Sangat menakutkan. Segala malapetaka yang berlaku di dunia ini akan mati tanpa kebangkitan dari satu kelas ke kelas yang lain. Saya berlutut dan memohon uskup untuk mendengar ibu kami. Dan seperti yang dia katakan, makan, bertaubat, berdoa tasbih dengan penyesalan yang mendalam. Saya telah diselamatkan dari murka Tuhan Bapa. Akan pergi.
Ibu mengajar bahwa tiada siapa yang berbudi di dunia ini. Hanya hidup bersih adalah baik. Tiada siapa ayah saya. Kita semua mempunyai Bapa di surga. Setiap saudara paus, kardinal, uskup, paderi adalah orang yang bekerja untuk Tuhan. Setiap orang mempunyai kedudukan masing-masing. Jadi panggil seseorang itu baik. Dan seseorang yang membuat kesalahan kepadamu, ayah. Panggil saja dia ayah. Ini adalah penghinaan kepada Tuhan. Ibu saya mengajar saya perkataan ini. Dan ibu Tuhan mengajar saya bahwa dia adalah satu-satunya penghubung antara manusia dan Tuhan. Dan saya ingat Alkitab, ketika Yesus berkata kepada Santo Petrus, "Larilah setan." Dan sekarang saya paham bahwa kedua-dua ibu dan Yesus mengajar saya untuk mengikuti message ketiga Fatima, yang telah dicari orang selama-lamanya. Semoga Tuhan mencurahkan kepenuhan Roh Kudus ke atas anak-anak saya. Dia tahu apa yang berlaku di hadapan dan apa yang berlaku di gereja. Amin. Patung ajaib Mercy yang kehilangan mata kirinya di United Church. Saudara dan saudari di seluruh dunia. Pada petang tanggal 5 Februari tahun 2020, Maria Nguyen Thi Kim Yen, Rasul, menguduskan darah 3 permata paling suci Yesus Kristus. Bekerja di gereja An Hoi, daerah Tai He, daerah Ningqiu, Bandar Kento. Paderi itu menjemput mereka untuk melihat pembinaan kuil yang sedang dibina. Semasa dia melalui ruang abu, dia mendapati bahwa Tuhan yang pemurah telah kehilangan mata kirinya. Dia berkata kepada Paderi, "Ini adalah mukjizat yang telah dilakukan oleh Tuhan. Tolong berdoa dan Tuhan akan bangun." Tetapi imam itu menjawab, "Saya tidak pikir ia adalah satu keajaiban karena wanita itu menyentuh begitu banyak. Ia adalah mata Tuhan." Saudara dan saudari di seluruh dunia, saya tidak pikir ia satu keajaiban. Begitulah kursus penafian keajaiban pihak berkuasa gereja hari ini. Sehingga September tahun 2019, ikut arahan ibu, 6 daripada kami melawat keluarga datuk dan nenek kami yang rendah hati, di mana Tuhan melakukan mukjizat. 6 biji barley boleh dilihat dalam gambar. Dengan izin Allah kami berpeluang melawat primat mungkin di Prato Tahu. Apabila datang kepada keajaiban ini, imam pintu berkata bahwa saya tidak menganggapnya sebagai keajaiban. Walaupun alam menidakkan keajaiban, Allah adalah Bapa yang menyayangi manusia sebagai anak kesayangannya. Oleh itu Allah hadir, sabar. Ia masih berkesan. Ya, untuk keajaiban membuka mata di rumah kesopanan dan kebaikan. Dan secara ajaib patung Our Lady Fatima sedang menangis air mata darah dan matanya dibutakan seolah-olah tidak dapat melihat. Di negeri Texas AS. Kemudian, pada penghujung tahun 2018, Yesus melakukan satu lagi mukjizat. Patung Lord Mercy di gereja An Hoi, daerah Tai He, daerah Ningqi, Bandar Kento kehilangan mata kirinya. Yesus yang menakjubkan ini ingin mengajar orang bahwa orang buta, dan yang paling penting, Tuhan mahu mengajar orang tua Vietnam bahwa orang tua Vietnam buta. Oleh itu, patung belas kasihan kehilangan mata kirinya semasa melakukan mukjizat yang disahkan oleh Tuhan dan menekankan kepentingan dua keajaiban seorang ibu yang memberi dukelong ketenangan pikiran dan belas kasihan dalam keajaibannya patung Our Lady of Fatima mata hilang. Di negeri Texas di Amerika, seorang paderi Vietnam menjadi buta sambil menangis. Jelaskan kepada persidangan uskup Vietnam bahwa persidangan uskup Vietnam adalah buta jika ia tidak mematuhi dan mematuhi perintah Tuhan yang diberikan oleh Nabi Maria Nguyen Thi Ning untuk mempersiapkan perintah Yesus agar gereja Vietnam meninggalkan Vatikan. Ambillah ia keluar. Firman Tuhan telah dinubuatkan beribu-ribu tahun dahulu. Wahyu 18:4-5.
Sebagaimana keajaiban 6 butir jelai menampakkan diri dalam bentuk belas kasihan Tuhan di pintu tungku, sebagai penggenapan firman yang telah Tuhan katakan kepadanya. Mat 21, 43:43. Sebab itu aku berkata kepadamu, kerajaan Allah akan diambil daripadamu dan diberikan kepada suatu bangsa yang beranak cucu. Ya, pada tahun 1980, kerajaan Tuhan telah diserahkan kepada orang Vietnam melalui dekri dan dekri Tuhan Bapa. Dan Tuhan secara ajaib mengesahkan 6 biji barli yang ditunjukkan dalam image belas kasihan di pintu ketuhar. Dengan keajaiban ini, Tuhan mengajar orang bahwa Vietnam adalah beras dan bukan rumput. Beras yang baik untuk bijirin purba. Itulah sebabnya Tuhan memilih Vietnam sebagai negara yang berasingan, yang akan menggantikan orang Yahudi dan datang ke Vietnam. Tuhan selamatkan dunia, tetapi ramai orang tidak memahami Alkitab dan oleh itu percaya bahwa Vietnam tidak sepatutnya dipilih berbanding orang Yahudi. Itu karena ia bukan Alkitab. Roma 9-11 bercakap tentang orang Yahudi yang terselamat. Maksudnya, Tuhan memilih Vietnam sebagai negara yang berasingan menggantikan orang Yahudi. Dan Tuhan memerintahkan persidangan uskup Vietnam untuk meninggalkan Vatikan. Tetapi persidangan uskup Vietnam terbukti secara memalukan buta. Kemudian ibu melakukan mukjizat, kehilangan kedua-dua matanya dan menjadi buta, untuk mengajar uskup Vietnam bahwa mereka buta. Tetapi uskup Vietnam masih enggan mengakui bahwa mereka buta. Walaupun kehadiran Tuhan berkata, Yohanes pukul 9:41 Yesus berkata kepada mereka, jika kamu buta, kamu tidak berdosa, tetapi sekarang kamu boleh berkata-kata. Kami cerah, dosa awak masih wujud. Tetapi perhimpunan uskup Vietnam masih mengatakan keadaannya cerah. Yesus mengasihani dia. Tuhan masih menderita dan sabar melakukan keajaiban patung Lord of Mercy yang kehilangan mata kirinya di gereja An Hoi, daerah Kai He, daerah Ninh Ki, kota Kento. Saya harap paderi Vietnam paham bahwa saya buta. Tetapi nampaknya persidangan patriarki Vietnam pasti tidak bersetuju dengan kebutaan. Oleh itu, ramai di antara kamu perlu memberi pertanggungjawaban kepada Tuhan dalam amaran besar yang akan datang. Tolong doakan semua supaya kuat. Dan kini semua orang tahu mengapa ibu dan Yesus perlu melakukan begitu banyak mukjizat sehingga ibu dan Yesus kehilangan penglihatan mereka. Begitu sekular di seluruh dunia, sehingga hari ini, jika Anda tidak taat kepada Tuhan dan meninggalkan Vatikan, Anda akan mendengar apa yang Tuhan katakan beribu-ribu tahun yang lalu. 4 Dan aku mendengar suara dari surga, umatku, keluarlah melalui dosa-dosa mereka dan mendatangkan malapetaka kepada mereka. Mari kita lihat, buka mata Anda dan lihat bagaimana Pope Francis ambil bendera gay sebagai salib dan gantung di leher Anda seperti salib, dan mengajarkannya kepada gereja, seperti yang telah kita lihat. Para uskup Kardinal Kuria Rom memakai salib dengan warna yang berbeza. Juga, dewa jahat Pachamama dibawa secara terbuka ke tahta suci untuk menghina dewa. Jadi ada soalan, adakah Tuhan masih di dalam gereja? Pope Francis ialah seorang paus Satan yang sedang menyediakan gereja-gereja agama di seluruh dunia untuk Obama palsu. Tetapi Majelis Uskup Vietnam terus melaporkan kepada Pope Francis. Saya masih berdoa untuk kehendak Pope. Orang ramai pergi misa selepas tanggal 21 Juni tahun 2017, Hari Raya Satan, akan dihantar ke neraka bersama binatang itu. Bolehkah saya bertanya kepada community mentor Vietnam, adakah Anda mau pergi ke neraka? Paus dan Kardinal, Uskup Bersilang dan Pachamama yang sama jantina, dan jemaah Uskup Vietnam membenarkan Yesus memakai hahai untuk meditasi di pusat pastoral Saigon.
Uskup Agung Joseph Nguyen Cilin menyambut hari lahir hari Rabu. Sifat Gereja Katolik adalah untuk menginjil semua negara. Tetapi kini persidangan Uskup Vietnam menjemput sami-sami yang pulang ke rumah untuk menginjili mereka dan bersedia untuk agama dunia. Malah penyembahan bendera gay telah disahkan oleh Pope Francis. Inilah keadaan Gereja Katolik pada zaman akhir. Dosa-dosa orang Protestan memainkan peranan utama dalam tragedi ini. Dan kali terakhir ini, tetapi sepanjang sejarah Gereja Katolik telah berkhotbah kepada semua negara dan membangkitkan ramai orang kudus untuk Tuhan. Tetapi Gereja Katolik Tuhan yang sebenar ialah gereja penderitaan di mana Tuhan dan Ibu Tuhan masih tinggal di Vietnam dan menjalani kehidupan yang diredai Tuhan. Dan Mario Joseph menjadi seorang rabi Katolik. Inilah tanda terbesar hari-hari terakhir yang Tuhan berikan kepada manusia. Sila ikuti Injil untuk belajar dan berdoa untuk pertaubatan dan perubahan. Kerana kultus ibu di mana Gereja Katolik mengiktiraf wahyu Tuhan adalah Injil, dan kultus tidak percaya bahwa ia tidak ada dalam Alkitab. Tetapi kebenarannya ialah Tuhan mengajar dalam Alkitab, seperti yang diajarkan oleh perawan Maria ketika dia berpindah ke Amsterdam di Belanda. Dia berkata, "Beritahu ahli teologi apa yang ada dalam buku tentang mazhab ini. Saya tidak membawa ajaran baru. Sekarang saya membawa ideal lama." Tanggal 4 April tahun 1954. Tetapi mereka tidak memahami kitab suci. Kepercayaan ini mesti ditolak. Tetapi ajaran-ajaran ini jelas diajar oleh Allah di dalam Al-Quran Islam. Jadi kita paham, Tuhan memberikan Al-Quran untuk menukar umat Islam kepada Katolik, dan untuk membawa berita baik kepada Ortodoks, dan Big Brother kembali kepada Katolik pada masa yang sama untuk memulihkan semua manusia kepada Gereja Katolik, Gereja Yesus berdasarkan 12 Rasul. Tolong semua orang membaca Al-Quran kerana Mario Joseph, seorang paderi Islam, kembali kepada agama Katolik. Terpujilah Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih Tuhan. Bahagian 6. Message Yesus dan Maria diberikan kepada gereja oleh Maryam Nabi. The Favorite Slave Bino diterbitkan oleh Maria Peter John Pamphane, Ibu Permaisuri. Dipenuhi dengan kuasa langit dan bumi. Message nomor 1 hari tanggal 20 Februari tahun 2020. Hei anak perempuan, 2020 Anda akan menjadi perang, tsunami, udara dan air beracun yang lapar. Penyakit wabak membunuh ramai orang semasa musim hujan. Wabak di mana-mana. Jika hidup Anda tidak bersedia secara rohani, Anda akan pergi ke neraka yang paling dalam ketidakpedulian dingin. Beritahu orang yang Anda sayangi dan mereka yang ingin mendengar daripada saya, bertaubatlah sekarang. Jika tidak, Anda tidak boleh kerana Anda tidak mempunyai masa. Wahai anakku, hatiku hancur. Walaupun amaran bertahun-tahun, hati manusia menjadi keras. Oh, hati saya yang hancur tidak dapat menyelamatkan lelaki. Tuhan Bapa telah memberikan pelbagai hukuman kepada manusia. Saya sangat kasihan dengan manusia kerana jiwa mereka sedang diculik oleh Saitan. Wahai hatiku yang hancur, saya menunggu awak untuk masa yang lama dan kini dia telah tiada. Ibu selalu sakit hati. Kanak-kanak menderita tidak kurang daripada ibu. Bapamu menginginkan ini untuk setiap jiwa. Saya tidak tahu bila Allah akan menghukum Anda kerana pada tahun 2020 musibah dan kemalangan akan menyusul dan selepas itu dunia akan segera dibersihkan. Message nomor 2 hari tanggal 21 Februari tahun 2020. Bapa menyapa anak perempuan. Akhir dunia Anda tahun ini 2020 ini. Tolong bantu saya membawa banyak pancuran mandian sejuk. Jiwa yang tidak mengenali saya dan mereka yang mengejek saya. Saya tidak mahu kehilangan jiwa saya. Anak perempuan ayah membantu ayah bekerja. Ganjaran untuk Anda. Kerajaan surga berbaloi.
Untuk bekerja untuk kerajaan, seseorang perlu membuat banyak pengorbanan dan melepaskan identitinya.